O, an pakin do. Iya, tam dubi na ben? O, dubi na ben. Iya, enage hola honme ralo alin napam lena cha? Iya. Ente, owa pa beta keme metañe endo engañ buriyo taine. Iya. Endo inta senme, esukurem suku senang kan do, engañ buri tai kande jagareñe metañe. Iya. Kage bugi beno jo na babu. Enage. Endo hatom chike chi tara tara do japagar kente cha. Endo jate ko nirtene, okoy do bugin jati rege taintene, ondo okoy do jan jitan jati ko nirtene. Iya. Endo ain do Deogam tana. Iya. Endo gano geya ben babu. Ale dole iye ten do, Hembrom tan dole. Ena ge Hembrom kolo ga do chalawa. Ena mente inte na Hembrom ko ge, ge tadiñe, ondo jamte ape ape Hembrom tan do, abu ge hatom hono alang, endo alang to or na inte tene. Acha, thik ge. Iya. Aling oling suku ten geya. Mayon do, aben ge do mayon chilke? Sukuti kinta. Abin ben kaji ten do thik geya. Abin ka abin do kage. Ente huring ni baro akin terang? Iya, huring mai medo. Oh, acha, acha. Enage ni do sabin owa re detail ing kuli ka kaji, ente jang do mete na kaga nya ma mene, anya baba do bangai mene. Iya, iya. Acha, endo anyo then kente, anyo keda, na kai do, jadi alang lang kepia kada anyo marang arar do, anyo ape owa ren marang hon leka ing taine miti. Iya. Na kai do ma am sume leli tene, ondo anyo taine do baro telang leli tene. Iya, ina do kaji tene. Endo, iye, ding ko uput terem chika? Iya. Kai no nu tawang arga itu. Aling japa jeta paling tawang ka gele mapana. Acha. Chai koro mai basangai. Chai nimin betenga, muting imin betenga. Ma. Mayam. Ha. Chindam bedal na. Didi. Ni huring ni do? Oh, ni huring ni. Ni okoy ma? Ni ama dai bel te uju kana. Acha, acha, dub me, dub me. Okon bajar pam padaw tana chine? Iya, bajar pa ge padaw tana na barsing. Oh, bajar pa ge. Ina mente hot, ape school do hote kako jagara kachi? Kage, Uri tege padaw, Uri tege jagara, Santri Hindi te. Oh, Hindi te? Bar ge tain tana, ina mente eto ka eto tana maling tana. Iya. Oho. An pa, Uri se pa ring padaw irte ido babu. Oh, Uri te re? Iya, iya, patu bera ko mene tiare. Oh, hatom in par, ina do bani school. Iya, en re. Ende, iya, Uri tege bani ko samjhaw ko do? Iya, na ge to. Acha, jar yo. Endo aliyo inka Uri te to balen. Aliyo Uri te le jagare. Kana ko jaba. Tukel nang ke kotha nai hobo ki bo. Enka ko jagare ko ale. Ende kai kana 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 ya mete ente. Thik ge. Landa ki unye ni to kache. Kana, chikana mete ente, kana kana mente. Kage chinam chike tana. Oh. Ma, enta renge suku tene. Renge suku tene? Iya. Renge suku me am do sutam nane. Ale do no suku tene, renge suku tene. Jome te inya guli ya, mitu. Tau sen opa. Ain do ka, ain jiju nin ka. Jiju do ka, samen jaga lekan ta, jiju kene ka. Ay, ama tami. Kachi. Tam suku tene. Ka ge. Auri do ama dai tain chika tain ayar tem tenyang intana. Aji me chine kain lakana. Ni teyang jume puchika. Ali pa do nangka namiya. Chingri pupsa. Ha? Chingri puska. Ama bindi na do ale do. Bindi do. Nimin pura bagana kada. Nena teyang ko emta putu bani nogoda. Chilke jome ko racho ko. Mar de chilkem jome? Am do teyang kan jom sukue. Eso. Eso nika ko jome. Alim do adana chilke jome ko. Dai mar to kajim tai. Ama teyang ka adana na. Iya. Auri na ara tenyang enten idum tain chikam tain. Iya, are ondo idinyem chika ge na bare chem uju kine na do. Chanak te na. Acha, endo hatom. Jare wa huju kene lelkeda rasa ke atkariñe. Iya. Endo huju ing gapa meyang ko huju e. Iya. Ente jar yo, wa kore lila tu pe ni mai lila kada ado bar ape do nyide kai wa te. Ma, ma, teyang do imin hende geya, dai do imin esel geya do. Entaing suku tana nida re. Hende ko ko asule. Am do ma bari tengu ka ko uju tana ko ne hende moso buru ko leka. Are hende moso rio, hende moso ko ke bani. Dai, imin gonong asinam, ente sinam, sona ropa jana ga asinam. Acha, duk me, duk me, am na tum gejer tan de. De china china ma gutar lan jam. Nena ama lagi sakam. Sakam ko mago itene. Nena ma ama. Ama lagi jana ka. O, ne sakam. Nina do ale pa do esu sosta te namo. Am teng horem, dikiti. Ain do Gaya jite, ain do Gaya re misep kadiñ ina, aban kiya hiju kan do Gaya re misep kadiñ. Rasa te em tanan ta ka atus nani. Acha, duk me, duk me. Nena ama ga ge, nena ama ala. Iya, acha, thik endo, gari intane dia. Sama ge impa intane ante huju tor sal lain lela tu mente. Iya. Oke, ma ain seno tana ya. Dela inta ide tanya. Duty mina ha ain seno. Abin jagar ta ke. Aure chi. China chi kaji ma. Malam anya jilem jagar lena. Iya, huju me kaji me. Iya, iya. Ma, ma. Ni seno na do bure. Bure ge nelo tana ni. Chin ke tanya dai suku kida idu. Nimin ko ote hasana. Imin esel esel aku aku mina aku emin hende giya do ni. Sabun e tik giya do enta anyo rasa tana. Nala, nala do ada na chika? Nala tana a. Chilke gari mina? Gari ko mina. Te ben rasa ge mine. Endo nen ka ga do? In kana ko kama tana a. Iye, kina er derang iye kina office re. Office re? Iya. Bahani eto rasa ga dau ana. Ente gi cha asuli ja ente ro kabu ile ti meno. Iya, iya, dai bani te tai ne aing, sono aing, ente lade ko jome. Iya. Iya. Abin seno abin ma ka chi baro. Hijum tu. Ama, iye, hatam ende jana sam kaji. China kaji. Iye, ai tu ko kai mente. Kage, alang la japa kar kenta anya main kaji mente ente na da ingkin jaga giu ga dan kita. Amem kaji bicha nang hatam nya landa dara main wani nang. Atara ka. Acha thik anya, ingka nya pun tukin jagar leko. Ente gapam. Tara tara duku tinggi te. Bantra tama ge tara tara da andi te ate dube kane te ute kente kente. Thik mare. Bor tana e video. Ha, thik endo ma. Chi dai, ne ne hende mas sena dai. Sena aja na enda. Ime rang sar mina, cha? Ma, imin rang. Inkan ko ge baring e. Iya, ma, imin bani da paj tana do. Iya, nala nokri ten ko ka ko namu. Nala nokri. Anja anja sena ma lade jome. Imin inkan ni do bahut anja me tana. Imin gio, ima. Imin gio tana ni. Iya. Iye, kiam ro do, seno do seno me, kamen do alam meniya. Imin anja do ma pyar ka ge. Aur jo ka, didi baga ke to seno.